Aduh, ndak ado acara bagus ni. Pertandingan congklak nggak ada ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, duduk, masuk, masuk, masuk. Jadi, cak ini, Jum, kami datang ke sini. Kami tu nak nagih duit keamanan ruko kau. Duit keamanan? Eh, kagek dulu lah nagih-nagih. Aku nak pergi perawatan dulu. Perawatan apa, Jum? Lah, perawatan lah di bening klinik. Muko cak kito ni lanang ni harus dirawat. Apalagi muko keras cak kamu. Pe, melok aku be perawatan ni. Loh, dah, kami ni preman gagah main nak suruh perawatan. Malu kami. Udah, Bang. Eh, sudah. Nah, penampakan. Ujinyo dak galak perawatan. Dulu ya aku kamu beduo, eh. Akhirnyo kito konsultasi bareng samo dokter. Muko kito di-scan samo skin analyzer. Kato dokter, kito galo-galo ni punyo komedo dan sel kulit mati. Lalu saran dokter sih, kito harus treatment Silk Peel. Ternyato treatment ini cuma disedot-sedot bae, keangkatlah segalo komedo dan kotoran di muko kito. Idak sakit idak. Udah gitu, terapisnyo detil nian pas pengerjaan. Jadi bikin nyaman. Terakhir, kito diliatin ekstraksi komedo. Beuh, banyaknyo. Nah, buat lanang-lanang yang rai keras di luaran sano, dak usah malu untuk perawatan. Karena itu kebutuhan kito. Datang ke Bening dan jadilah bening sekarang.